Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś Wam wyrządzę o pierwszym śniegu. Dycki je tak, że je długo nic, długo je zielono, potem przyjdzie jesień, potem liści ze stromów pospadują, a jak już pospadują, jak już stromy są sagi, no to z nieba spadnie ten śnieg. Najprzód go nie ma moc, wnet ten śnieg taje, ale dycki cosi. Luft się kapkę przepucuje, tuż idzie potem aspoň czym oddychać, jak ten śnieg spadnie, ale nie śmi żaden hajcować harapuciami, jak je zima, bo w ten czas lepszy z chałupy wobec nie wylazować. Ale stało się cosi, na co bych rzekł, że to jest cud. Bo jak spadnie pierwszy śnieg, to dziecka wylazują z chałup do pola. Dziecka uwidzą, że coś ich białego leży na zagrodzie, a na miedzy, tuż wartko wypolą do sieni, obleką się, a gonią kole chałupy. Tuż Rostomili, ten śnieg to jeszcze taką nowiec, co poradzi ty dziecka z chałupy kapkę wyciągnąć, wysmyczyć od tych komputerów, a od tych małych, chytrych telefonów. Styknie kapkę śniega z nieba. Nie pomogło, jak mama z fotrem ich wyganiają do pola, jak je jesień. Nie pomogło, jak na polu było pięknie, a mogły nas ogródce cały dzień gonić za balonem. Musiało dziepro napadać kapkę śniega, co by jeden z drugim się zaczął kapkę gibać. Bo przeca to białe cości jest ocne. Tego nie ma ani w lecie, ani na wiosnę, ani na jesień. Ponikierzy już aj zapomnieli, że się na to prawi śnieg, bo my mieli takowne zimy, że tego śniega było przeokropnie mało. Fotrowie są radzi, bo przeca dziecka se podychają luftem, a kapkę się ruszą z izby. Widziałech, jak ten śnieg spod bajuńskiego roku, że ludzie powyciągali aj sąki, co kańsik były zaciepane w szopkach, a po garażach. Trzeba ich było opucować, bo po niektóre porę roku leżały, a czekały na ten śnieg. Dziecka gonią po polu, choć tego śniega je niewiele, to klejzają z kopca, a na plastikowych liściach, co dowają se podżyć. Radości a śmiechu przytomuje godnie, bo to są najlepsze hyzdy, jakie idzie odprawiać na polu, jak jest zima. Po nikierzy zaczęli a i kulać śnieguloki. Śniegulok to jest bałwan. Ale co by go zrobić, to trzeba umieć. Na to trzeba specjalną instrukcję. Kierom znają fotrowie, a starzicy, co oni śnieguloków w żywocie nakulali każdy po 100. Każdy śniegulok to jest taki panoczek ze śniega, co musi mieć na głowie kastrolek, w ręce musi mieć mietłę, albo aspoň patyk, a oczy musi mieć z wąglo. Nos mo z marekwie, a knefle z kamieni. Ale każdy se go robi po swoimu. Wielkiego nie lza zrobić, bo jak ten pierwszy śnieg spadnie z nieba, to go je mało. No ale darmo, no jako zima taki jest śniegulok, ja to dyski tak prawie. Kiedyś nie było chałupy, przy kierej by nie stał takowny śniegulok, a było tak, że stoła ich cała familia, bo się robiło fotra, mamę, a dziecka. Tuż teraz sobie przedstawcie, że takowny śnieg napadze, ba i dzisio, choć mamy gdzie pro październik, a będzie się dzierżał do jora. Dziecka będą mieć co robić, a fotrowie będą inne sunki mazać, co by wartko żynyły ty dziecka z kopca. A jak się sunki połomią, to jeździć idzie na byle czym. Bai się nafiluje foliowy miech słomą albo sianym, a wrazi podżyć. Tuż sami widzicie, że ty nasze dziecka, co by od tych komputerów się im w głowie nie szkoprytło, może uratować śnieg. Bo latoś już są tak zasiedziane, bo był taki szpatny czas, że za chwilę się będą boć ludzi, a nie będą poradzić jedne drugich poznawać. Teraz trzeba żykać do pombuczka, co by suł tym śniegiem, a co by to nie tajało, a uwidzicie, że kole chałup się zrobi ruch, się zaczną ludzie gibać. A jak będzie więcej śniega, to będą jeszcze insze hyzdy,
bo idzie postawić zumek, a prać się kulkami. A gdomo traktur, to może dziecka powozić w sunkach pomiędzy. A jeszcze jak człowiek się przyjdzie na spacer, a podziwo się na strumy, jak są szumne, a jak są szumnie przyozdobione na biało, a cała przyroda, to się wnet w głowie wszystko układa, jak się patrzy, po tej jesieni, co ona była dość szpatna. Tuż daj Boże, co by ten śnieg był. Można się wrócą stare czasy, jak dziecka w zimie wylazowały z chałup, a nie szło ich zegnać spadki. A tak ma być. Nie żadne siedzenie przy pudełkach, kiere inny ludzi bałamucą.